Ленингоры поселочы уырыссаг скъолайы уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн мисси сифтонг кодта уырыссаг ӕвзаг ахуыргӕнӕн предметон кабинетӕй. Къласы мидӕг систы фӕрсты сӕвӕрдтой тӕрхджытӕ алыхуызон чингуытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма къласы ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон инвентар дӕр тематикон уроктӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ уадзыны нысанӕн, ахуыргӕнӕн стол, принтер, моноблок, интерактивон фӕйнӕг, къалонкӕтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнцондӕр у сывӕллӕттӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг размӕ цӕуы, адӕм размӕ цӕуынц ӕмӕ нӕ хъӕуынц. Мӕнӕ куыд уынут, ацы скъапп дӕр иууылдӕр сӕхӕдӕг сӕ ӕрӕмбырд кодтой, сӕхӕдӕг сӕ сӕвӕрдтой русская гуманитарная миссия, посольство, мӕнӕ нӕхимӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ чи сты, уыдон. Скъолайы директор ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕм ахӕм бирӕ алыхуызон чингуытӕ никуыма уыд. Ӕппӕт адӕтты фӕрцы ахуыры процесс уыдзӕн цымыдисондӕр, уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнын та хуымӕтӕгдӕр ӕмӕ эффективондӕр. Алы бон дӕр дзы вӕййы уроктӕ. Ӕмӕ ма уроктӕ уадзынц, фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон у, нӕ сывӕллӕттӕн, ӕмӕ ӕрбацӕуой, ӕсбадой, ӕмӕ кӕсут сӕ чингуытӕй ӕмӕ дзы райсой ӕмӕ ам кӕсой. Ам кабинетӕн йӕхи мидӕг. Ноджы ма гом уроктӕ, презентацитӕ. Ӕрмӕст чысыл рӕстӕг рацыди, мӕнӕ фӕндзӕм сентябры байгом кодтам. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ куыстой фӕйнӕгыл. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ленингоры уырыссаг скъолайы ӕдӕппӕтӕй ахуыр кӕны 83 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй аст сты фыццагкъласонтӕ. Скъолайы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн уа ӕмбӕлон уавӕртӕ, сӕхи хатой ӕдӕрсгӕ ӕмӕ сӕ нысанмӕ цӕуой уӕндонӕй. Ноджыдӕр ма фӕнд кӕнынц цалдӕр предметон кабинеты бакӕнын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон.